បាទប្រិមិត្តយើងវិលមកជួបគ្នាវគ្គចុងក្រោយបាទតោះជើញគ្នាយើងចាអព័ត៌មានជាបន្តគឺកាត់ឡើងនៅឯខេត្តព្រះសីហនុគឺរថយន្តដាច់ហ្វ្រាំងកិនម៉ូតូនិងគឺរថយន្តជាច្រើនគ្រឿងទៀតនៅទីប្រជុំជនប៉ុន្តែសំណាងល្អគឺអត់មានបណ្ដាលឲ្យមានអ្នកណាគេស្លាប់ទេម៉ូតូមួយគ្រឿងរងការខូចខាតស្ទើរតែទាំងស្រុងរួមជាមួយនឹងរថយន្តសេរីទំនើបមួយគ្រឿងទៀតរងការខូចខាតតិចតួចដោយសារតែរថយន្តធន់ធ្ងន់ដឹកទំនិញមួយគ
ភពព័ត៌មានពីសមត្ថកិច្ចបានអះអាងថាហេតុការណ៍នេះគឺកើតឡើងដោយរថយន្តកុងតឺន័រមួយគ្រឿងម៉ាកកាម៉ាស់ពាក់ស្លាកលេខ Popo 3AD3550 បើកបរដោយឈ្មោះសៀវសុឆៃភេត្រាអាយុ26ឆ្នាំជាកម្មសិទ្ធិរបស់ក្រុមហ៊ុន ML បានបុកម៉ូតូមួយគ្រឿងម៉ាក Honda C125 ពណ៌ខ្មៅជារបស់ឈ្មោះឆងធីភេត្រាអាយុ30ឆ្នាំហើយរួចក៏បន្តទៅគៀរថយន្តមួយគ្រឿងផ្សេងទៀតម៉ាករ៉ង់រីវើពណ៌សជារបស់ឈ្មោះច័ន្ទចារ៉េងរូវើជារបស់ឈ្មោះច័ន្ទរតនៈមានទីលំនៅនៅភូមិ4សង្កាត់លេខ4ក្រុងព្រះសីហនុយោងតាមប្រភពពីសាក់សីនៅក្បែរកន្លែងកាត់ហេតុបាននិយាយថាមុនពេលកាត់ហេតុគេបានឃើញម៉ូតូនិងរថយន្តដែលរងការខូចខាតបានចតនៅមុខហាងទូរស័ព្ទដើម្បីចូលទៅក្នុងហាងប៉ុន្តែមួយសន្ទុះក្រោយមកស្រាប់តែមានរថយន្តដឹកទំនិញធុនធំមួយគ្រឿងបានរអិលចុះចំណោតមកបុកម៉ូតូរួចបន្តទៅបុករថយន្តនៅក្បែរនោះទើបអស់ល្បឿនធ្វើឲ្យមានការភ្ញាក់ផ្អើលនិងភ័យលួចប្រលឹងរត់ចែកជើងគ្នាពេញមុខចាប់បានថាចែកជើងគ្នាពេញមុខផ្សារលើតែម្ដងប្រជាពលរដ្ឋនិយាយថាក្រុងព្រះសីហនុជាតំបន់ទេសចរដ៏សំខាន់បែបជាអាជ្ញាធរដែនដីបណ្ដោយឲ្យរថយន្តធុនធំបែបនេះបើកចូលក្រុងតាមអំពើចិត្តបណ្ដាលឲ្យគ្រោះថ្នាក់បែបនេះសំណាងឲ្យអត់មានមនុស្សស្លាប់ឬរបួសគ្រាន់តែខូចខាតទ្រព្យសម្បត្តិតែប៉ុណ្ណោះចា៎ហើយព័ត៌មានជាបន្តគឺអតនតនាឆ្ងាយពីខាងខេត្តព្រះសីហនុទេគឺសមត្ថកិច្ចជំនាញចូលបង្ក្រាបជនចែកចាយឆ្នាំញៀនរកឃើញ4កញ្ចប់តូចជនសង្ស័យម្នាក់ជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការរក្សាទុកចែកចាយគ្រឿងញៀនត្រូវបានកម្លាំងប៉ុស្តិ៍រដ្ឋបាលសង្កាត់លេខ1ធ្វើការឃាត់ខ្លួនកាលពីម៉ោង10ចា៎កាលពីម៉ោង10នឹង30នាទីថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2016ត្រង់ចំណុចទំនប់រលកស្ថិតនៅក្នុងក្រុម31ភូមិ3សង្កាត់លេខ1ក្រុងព្រះសីហនុហើយយោងតាមលោកអនុសេនីយ៍តោប្រពុទ្ធានាយកប៉ុស្តិ៍រដ្ឋបាលសង្កាត់លេខ1បានបញ្ជាក់ថាបន្ទាប់ពីស្រាវជ្រាវយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់រហូតទទួលបានព័ត៌មានជាក់លាក់មួយពាក់ព័ន្ធនឹងបរិសុទ្ធម្នាក់ទៀតដែលជាអ្នកផ្ដល់ថ្នាំញៀនទើបនៅម៉ោងកាត់ហាត់ខាងលើហ្នឹងកំឡុងជំនាញបានធ្វើការចុះស្ទាក់ចាប់មុខសញ្ញាចែកចាយថ្នាំញៀនបានជនសង្ស័យម្នាក់ខណៈជនសង្ស័យកំពុងតែធ្វើសកម្មភាពជាក់ស្ដែងនៅក្នុងក្រុម31ស្ថិតនៅត្រង់ចំណុចភូមិ3សង្កាត់លេខ1ក្រុងព្រះសីហនុដោយរឹបអូសបាននៅវត្ថុតាំងមួយចំនួនរួមមានថ្នាំញៀនប្រភេទមេតាមហ្វេតាមីនម៉ាតកកចាចំនួន4កញ្ចប់តូចទូរស័ព្ទ2គ្រឿងម៉ូតូ1គ្រឿងស៊េរី2016លុយ145ដុល្លារនិងប្រាក់បាត60បាតជនសង្ស័យដែលកំឡុងសមត្ថកិច្ចជំនាញរបស់លោកធ្វើការឃាត់ខ្លួននោះគឺមានឈ្មោះថាស៊ិនសូលីភេត្រាអាយុ22ឆ្នាំមករបរមិនពិតប្រាកដហើយមានទីលំនៅនៅភូមិកំពេញស្រុកស្ទឹងហាខេត្តព្រះសីហនុបច្ចុប្បន្នជនសង្ស័យពាក់ព័ន្ធនឹងករណីចែកចាយថ្នាំញៀនកំពុងត្រូវបានកំឡុងសមត្ថកិច្ចកសាងសំណុំរឿងបញ្ជូនទៅកាន់សាលាដំបងខេត្តចាត់ការទៅតាមនីតិវិធីច្បាប់ចលនារឿងជាបន្តទៅទៀតនេះគឺតកតូនជាមួយនឹងខាងអាមេរិកចាគឺអាមេរិកចាត់ទុកវិស័យអធិការកិច្ចនៅកម្ពុជាសំខាន់និងជួយពង្រឹងដល់វិស័យនេះសហរដ្ឋអាមេរិកចាត់ទុកវិស័យអធិការកិច្ចជាវិស័យសំខាន់មួយនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសស្របតាមដំណើរការលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យហើយថានឹងជួយបណ្ដុះបណ្ដាលមន្ត្រីជំនាញការងារអធិការកិច្ចដល់ក្រសួងទំនាក់ទំនងប្រសិទ្ធភាពរដ្ឋសភានិងអធិការកិច្ចដើម្បីជំរុញឲ្យការអនុវត្តវិស័យនេះបានកាន់តែប្រសើរស្របតាមប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យក្នុងឱកាសចូលជួបសម្ដែងការសួរសំចំពោះលោកជំទាវឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីម៉ែនសំអនរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងទំនាក់ទំនងប្រសិទ្ធភាពរដ្ឋសភានិងអធិការកិច្ចនាព្រឹកថ្ងៃទី12ខែមករានេះឯកឧត្តមវីលៀមអេហេតអគ្គរដ្ឋទូតសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំកម្ពុជាបានមានប្រសាសន៍ថាសហរដ្ឋអាមេរិកគ្រោងចាត់បញ្ជូនមន្ត្រីជំនាញមកជួយពង្រឹងការងារអធិការកិច្ចដល់កម្ពុជាដើម្បីជំរុញឲ្យកម្ពុជាអាចអភិវឌ្ឍប្រទេសស្របតាមដំណើរការលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងនីតិរដ្ឋឯកឧត្តមបញ្ជាក់ថាគម្រោងបណ្ដុះបណ្ដាលនេះគឺផ្ដោតទៅលើជំនាញផ្សព្វផ្សាយច្បាប់ដែលកម្ពុជាទើបអនុម័តដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋបានយល់ដឹងនិងគោរពប្រតិបត្តិគូបញ្ជាក់ថាវិស័យអធិការកិច្ចវិស័យផ្សព្វផ្សាយនិងវិស័យច្បាប់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកមានតួនាទីសំខាន់ណាស់ហើយសហរដ្ឋអាមេរិកបានត្រៀមផ្លាស់ប្តូរបទពិសោធន៍ជាមួយគ្នាទៅវិញទៅមកក្នុងគោលដៅពង្រឹងការអនុវត្តវិស័យនេះឲ្យកាន់តែរីកចម្រើនជាមួយគ្នានេះលោកជំទាវឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីម៉ែនសំអនលោកបានគាំទ្រចំពោះគម្រោងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនេះស្របពេលដែលក្រសួងកំពុងមានភារកិច្ចធ្វើអធិការកិច្ចលើគ្រប់វិស័យសម្ដៅបង្ការទប់ស្កាត់កែលម្អនិងមានវិធានការដើម្បីប្រឆាំងនឹងអំពើពុករលួយការរំលោភដោយអំណាចនិងបាតុភិបអសកម្មនានាហើយលោកជំទាវបញ្ជាក់ថាការ
ការងារអធិការកិច្ចផ្ដោតសំខាន់លើការគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុសាធារណៈគ្រប់គ្រងរដ្ឋបាលសាធារណៈគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិរដ្ឋទទួលពាក្យបណ្ដឹងតវ៉ានិងអង្គការស្រាវជ្រាវនិងតាមដានការអនុវត្តច្បាប់ចំណែកវិស័យទំនាក់ទំនងជាមួយប្រសិទ្ធភាពបានផ្ដោតលើការរៀបចំលិខិតបទដ្ឋានគតិយុត្តនានាចូលរួមកសាងច្បាប់ផ្សព្វផ្សាយច្បាប់ដែលមានជាធរមានជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋសម្ដៅលើកម្ពស់ការយល់ដឹងពីវិស័យច្បាប់
គឺប្រាក់បៀវត្សគ្រូបង្រៀននឹងឡើងដល់ជាង1លានរៀលចាប់ពីខែចាគឺចាប់ពីខែមករាឆ្នាំ2016នេះតទៅគ្រូបង្រៀនដែលស្ថិតនៅក្រោមឱវាទក្រសួងអប់រំចាប់ពីថ្នាក់មត្តេយរហូតដល់ថ្នាក់ឧត្តមសិក្សានឹងត្រូវបានរៀបរៀងថាពិបាកដំឡើងប្រាក់ខែរហូតដល់ជាង1លានរៀលដើម្បីពង្រឹងគុណភាពអប់រំឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរ ឯកឧត្តមរស់សលិននិងនំពីក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបានប្រាប់ទូរទស្សន៍ហងមាសនៅព្រឹកមិញនេះថានៅពេលដែលជីវភាពគ្រូបង្រៀនមានភាពល្អប្រសើរនោះគុណភាពអប់រំក៏មានការរីកចម្រើនទៅតាមនោះដែរប៉ុន្តែទន្ទឹមគ្នានេះទៀតក៏ទាមទារឲ្យមានការចូលរួមពីអាណាព្យាបាលសិស្សានុសិស្សខិតខំប្រឹងប្រែងខ្លួនឯងផងដែរដោយមិនពាក់ដោយមិនពឹងពាក់ទាំងស្រុងទៅលើគ្រូបង្រៀនឡើយ ឯកឧត្តមបញ្ជាក់ថាក្រៅពីបិវត្តជាង1លានរៀលដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីខែមករាឆ្នាំ2016នេះតទៅក្រសួងបានដាក់ចេញនូវយុទ្ធសាស្ត្រលើកទឹកចិត្តផ្សេងៗទៀតតាមរយៈការប្រគល់ប្រជែងគ្រូល្អដើម្បីទទួលបានពានរង្វាន់ពីក្រសួងអប់រំនិងផ្ដល់ប្រាក់លើកទឹកចិត្តដល់គ្រូបង្រៀនស្ម័គ្រចិត្តនៅតំបន់ដាច់ស្រយាលរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាឯកឧត្តមហុងជួនណារ៉ុនធ្លាប់បានលើកឡើងថាប្រាក់ខែគ្រូបង្
vinh bánh hà nít lục mía cho bốn để dụ xa là bà thâm sạc xa bà nổ rốt đông bà miên bà sát thà Cà đầm lãng bà bì vọt nít vì bất chỉ chui lực cầm bố chỉ vực hiệp cựu bằng riêng môi cầm rất tiệt bà tục bày chỉ vì ấp toàn chai tốp tên nâng đầm lãi tiếp xa khăn ông bê bà chất bọn nít cả đời À lời nít ở xông xa bà sát rộng bò ở lục cựu tình ọc nha chai Tăng niêm chì môn trái ọc rộng rộng nơi xa là bà thâm sạc xa bà nổ ដោយសារការដំឡើងប្រាក់បៀវត្សជាដំណាក់កាលជាដំណាក់ការរបស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងនោះក៏មានក្រសួងអប់រំដែលបានចូលរួមកិត្តគូអំពីសុខទុក្ខជីវភាពអំពីការលំបាករបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូតាមដែលគម្រោងដំឡើងថាគ្រូបឋមអាចប្រាក់ផែនឹងពីរយដុល្លារគ្រូមធ្យមប្រាក់ផែនឹងពីរយហាសិបដុល្លារក្នុងមួយខែហើយគ្រូឧត្តមប្រាក់ផែនឹងបីរយដុល្លារក្នុងមួយខែនេះ ខ្ញុំគិតថាជាដំណាក់កាលមួយដែលរដ្ឋាភិបាលបានកិត្តគូបាទកិត្តគូចំពោះមន្ត្រីរាជការក៏ដូចជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលកំពុងតែបម្រើការងារជូនប្រជាពលរដ្ឋពិតមែនតែការដំឡើងនេះវាមិនទាន់បានសមស្របមិនទាន់បានសមមាត្រទៅនឹងតម្លៃទីផ្សារក្តីក៏ប៉ុន្តែបានឆ្លុះបញ្ចាំងបានបង្ហាញពីការយកចិត្តទុកដាក់របស់រដ្ឋាភិបាលដែលបានដំឡើងទៅតាម การริจมรันในการล้านในกำนันเศรษฐกิจแบบกัมพูชาให้ครั้งนู้นอาดัมบันดาลของชนรัฐในเจริญไตรกระทรวงอารมณ์ตัวโลกกับบ้านคลักในของการดักสนาจูนสำนักนิยมทำใบดำรงประวัติจูนมนตรีริชกาตั้งเนียมเจียมนตรีริชกามารุยมาส่งแถมนกคนยมพัวไอดัมรัมไตรก็โดยเฉพาะคนยมพัวสำนักนิยมได้แต่งแต่ยกจิตตกดัก จำพวกสกตการลำบากระบบมันไรใช่ไหมจีบแซกคือลูกครูเนี่ยครูนี่เองให้สังคมท่าสำนักก็โดยจีไอดำรอนไตรนึงกัดกูวิจารณาดำล้างตามดำนาคาตามดำนาคาตามการดิจมรานตามกำนันเศรษฐกิจระบบกัมพูชีมาสมกุลบ่า จะคือยังเคยทางการดำเนินการบิวต์ต่อครูบังเรียนนี่หนังช่วยแต่ต่อคุณภาพวิสัยอบรมในขนมคอมพิวเตอร์ระบบยังผ่องได้ผลใต้สมบัติเชื่อให้บัญชีเตี้ยตุนตำหนิ่งนี่ก่อกลุ่นเสริมในมือหนึ่งมือก่อเตรียมคำเรียนในครูไอ้ผ่องได้จะดำเนินไปยังบ้านเรียนปากแก่บ่าจำหน่อยนี่สมประชาติตัวแทนในชนบ่าถ้าใครเงียบมือในสั้นบ่าตุนตำหนังการพัฒนาอัตถิภาพชมพูครูบังเรียน เลือกประเบียบวอนสมความตรอปัญไตสมเลือกปัญหามุยได้กลมปุ้งแต่การล้างเนื้อขนมสงกุมบ่อยยิงไปจับบอลเชี่ยวไปแซ่ตามบรรดาสลาได้ไตไตขยมตัวตัวบานเนื้อซาปีไปเชี่ยวประวัติเชี่ยนับเชี่ยวบาสก็โดยเชี่ยวสมบทเชี่ยวลิขัดตามเว็บไซต์เก็บ
sai của miền ai khá tiết tam vay bơ bộ lâu chùm rước đại dương từ tu bọt miền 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 tràn vay bơ line WhatsApp Telegram đấy và ai nâng Facebook tam mail chùm rước nơi ca từ tu bọt miền phần này electronic cứ tràn chùm rước này chẳng anh nam chia ba sa tay tại lựa là ngầm pi kru yo lui sa nếu tam thân nếu tại cả là hỏi đó là pi su tâu kru prap tha anh ấy còn tại chia thạ vị ca sầm lập tại lựa cả đạt xin xin như tâu và hỏi ôi tại tha anh nam chia ba đó po miên ta salani salano cứ tay tay sà la nó bắt đặt cam bảo vinh ta ắt miền cả làng tỷ hai ơi con sơn nước mỏ mỏ bị chôm một chôm mỏ anh nạp chiếc ban nó bị chôm một chôm mỏ sơn na khi tàu hiên bảo ơi tàu bị chôm một chôm phục rú bàn tay bê lên chọc bìa bị chôm chôm mũi nó ưu tiên tu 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 thoát ơi bị chôm một giây tu một bàn tay đó bị chụp bị thoát sai làng thứ ba cái này cả nàn nè na hiên bà ní ở đây chỉ bằng hà mũi hơi khi cao tờ sai chấm po ai đâm chua nào đóng để chia rót bàn tay của xuống ốc rum một đo không nóng ảnh nát đi ảnh nát là bọn lúc bàn cái tùm rung chán này xem đó bị sai ốc rum vì muốn được biết đại lúc chập đam rứt bần tăng cái bàn rứt con lúc cái bàn thàn lúc lang một căn liếm thư tăng lại bàn tay tí bẩm phốt trong cao bởi chiếc bộ đoạn xoa cung quam trô chồng phố cá rứt bằng tăng rồi bỏ lục đoạn bằng trái thua ôi con sắc miên quân đập hiệp quân đập hiệp xâm rắp bởi chiếc bộ đoạn bỏ dưỡng xa bài chất chẳng hai là lâu ní ca cây tùm rung bàn tụ bây viên mình bàn chán bằng tay viên đôi chìa chọn học sắp hiểu rồi đó hay nấy và bởi chiếc bộ đoạn quam trô và tay dương dừng khâm tha ca cây tùm rung ní cứ nâng tâu bà đá vì mình ai bàn ta tâu bà đó mà rồi phía rồi dừng từ tù xua bàn này ta rốt thập bị ba không răng á ba đã từ đau từ tam rốt bàn tay của xuống xem nhưng tâu bàn tay ôi tớ thư chẳng hãy bàn chia xâm nạch đại chung dù đoàn tay nó không bị thi xâm bạch bạc bờ sân chìa mình tay ạ sẽ cắm xông đỏ thơ bờ ạ sẽ cắm đã nhẹ sẽ cắm dạ hai mươi tiết cả lấy từ mơ rướng sà la ai cái chun à lâu sà la ai cái chun miên ca đo chia còn vo kha nó bỏ hà nam chia ba sà la ai cái chun đại quạt thà sà la ai cái chun kha kru ọt miên quân được hiệp kru ọt miên tranh bị kru của sòn chết thầy vô tận đại đo pi chân tới pi kha phần yên sa nâu sà la ai cái chun bài chia sầm nuôi chầm lai sa kha đôi thằng nạn tìm nạ tìm muối bay chia dùm nuôi chùm lái đôi nạ tìm pram tìm mùi hãy đọc về chân tấu bằng riêng đặc cừu luôn ảnh bằng riêng dù dù chạy thật cừu luôn ảnh bộ đã ôi bị chêu chêu với chạy sao nạ tìm muối tập bằng riêng cầm đặt nạ tìm pram tìm mùi đọc về sao số đặt thôn mấy cừu chết chẳng ngay mà chết thật tại đọc về chân tấu nít đại chia ở chùm nọt mũi đè nhưng xong lực lá đầm bấy đi cuốn ra thập nà ai xong ơi tam sẽ là ai cái chuẩn bờ sân chia kru nó phần riêng miên quân đập hiệp kru nó chênh mô bị kru ở xa trăm trâu anh ông xong xa cùng con trâu bà bố hồ ca cai tùm rung bà tê mũi mình men chỉ ca ngay xua tê xong bây tài dương kru xa mũi nó bị ba cho tùm hôm rọt thập bị ba bà tê thằng mùi cúp rương vì mình ai cho luôn chẳng ở bán bánh tép vì tầng một cũng ôi ta đã thổi khỏi và dương tâu từ tui dốt chẳng ở kia và bàn phần này hơi chẳng mang ấy tiết cùng ôi ta bàn phần năng hơi nghĩa từ rốt bánh hà bị bắt dừng kriêm tao dương phó bị bạc bánh na rùm kia đàm bay áp bởi vọt bởi tiết dương rùm kia đàm bay đọc sai bánh hà và chấm nói nát đen nếu chẳng lọc bà hông dương bởi đi cuốn sẽ thập bản na trong nội nhân tâm tập bản năng cứ dương
tụi tôi dọc bàn ha đã bà phần tay quan tha về chia vì mình phốt thế từ bây giờ na cả đôi ở ca thì quân tị tiên chẳng nay nên tia chia ở phốt thì sầm lập sùng cung mũi sầm bây giờ bộc cung mình nè không biết là nam mà nè chia phốt vì ca mình khó đi cha biết thấu tầm miên khó hái còn miên thấu làm bay cai lùm ọt này và nếu hệ bệnh hà bệnh nặng hơi mà nếu hệ tệ toàn bệnh hà sẽ than tu tâm lực để chụp cho mùi nâng lục chấm tiêu ốp bạc này dụ đoàn tay mang dầm on khi ông chọn chấm riệp lự làng vì tu sản nạ đồ bỏ mà chôn càng cao tích cho tha ai kẻ rọt tật tu anh nâng này ai kẻ rọt tu sản rọt tâm lực chăm được Campuchia nạt thamay ní đôi chi miền cạnh giá hạng toàn mặt ca là o ở chiều môi đoàn thập ba Campuchia ở đội môn đà ca này dây ấy tấu đôi chìa si trường vạn nế dù đăng ẩm phí xuống cung Campuchia đại cầm phung đầm nào cá rồi bỏ bà chia thật bật tay bà chìa bọn và đôi chìa dây rùm tấu mình trầy cho anh phụ bỏ đoàn thập bá thà đoàn tập tu ai kia đoàn tu xa đoàn bệnh nơi khu nông ngàn hạt mùi nế cứ quạt dù đăng phí xuống cung Campuchia để quạt như tớ bạn đi thả đăng vì lõ nâng là có đăng vì Campuchia để cho lo phút vì là bọc ngoài của họ máu bàn và nâng hỡi tao thư ấy tao mục tiền quạt mình đập cả bùng rùm khi tao chọc bài nhà tao vô bật tì Campuchia bàn và nâng hỡi chọc bàn ấy tiền và nít đại chế bài nhà cả xong khán ca dù khi bà to dương bật to tất tiết nhá cha ở rừng chỉ bật to tất tiết nấy cứ nơi ai khép cái xe hà nội sau mặt cái con rệ ở vụt hạt bắn chuông chuôn song sai trao luôn chấm nốt bốn nẹt từ căn sala đầm bồng dù vụt chuôn chuôn song sai chấm nốt bốn nẹt để cho bẹp pon ông pơ trao được cắm nâng nẹt từ tua po trao được cắm các ban cầm lăng sau mặt cái con rệ ở vụt hạt khép cái xe hà nội bắn chuôn khuôn từ căn sala đầm bồng nít ngày tị đập pi khai mẹ cả ra chín năm pi pon đập ram muối nấy bắn to bị ban với sự cảm phết lui cả pi ngày tị xem sự môi khai thanh nu chín năm pi pon đập ram hai ban lụa chỉ bắn to cái pe từ ban bị bắn đăng bị chuôn rong cruz mua thảm bùm mông pe xe ở sai sập ram chín năm tiếp cầm lăng sau mặt cái ban cho sao chỉ được bắn to lụt đòi về liềm mao trầm pi nâng sai sấp nết tít ngày tít đập khai mẹ gara chen em pi pon đập trầm muối cầm lăng sao mặt tay cái cọp ban khọt khluôn chmu kem chấm ran phê pro dụ sam sấp trầm muối chen em một cái bò rốt tạ xi nơi chấm nồi phum bằng ven không vi rin sọc rin nốt khai prese hanu rốt khơi vật thọ tang một tô mạ xe mùi rồi xong của rê post lát tô min sạ lịch cầm pot muối a một phải buôn sai sấp trầm pi đầm bay thưa cả xã sùa bắn to pi xã sùa rồi cầm lăng sao mặt tay cái ban khọt khluôn chôn song sai chấm nồi bay nẹt chỉ bắn to tiết miên chmu thạc cao sấp phep hang chọ phê pro dụ sai sấp chen em chỉ nè rốt tạ xi hay bắt đầu mà tiếp mình chung ra cái bảo hai bôi phải bảo dùng mà phải bằng bấy cho nên một cái bộ mình phải bắt cóp hay ở nâng trong cao nước cứ mua ràng chân ở dụ xem xa môi cho nên chỉ nè rụt mà tốt đục miền tì lùm nơi nơi khai bà xe hẳn nụ hay nè tặng bây trực ban xa mặt cái con rỉ ở vụt hát khót luôn nơi thay tì đọc môi khai mẹ cả đá cho nên bị bọn đọc ra môi chàng hay là nị ở bộ đồng miền môi tiết trong cao chà cứ nè lụt bảo hạt chiên miền chung ngư hơi rõ chương đua sạp nơi khăn bằng tục chàng bà rong mình đã trên nét lụt bà hợp chiên nơi cao việc chia sẻ than văn đa cả nét này mình đã mình chung ngư hợp bà trăm cái rồi ở trường đua không bằng tục tật sạp bằng cõi mình cạp chạp áo cao bình mong pin đang xa sập nét tì rồi xuyên ngay tì đọc bì khai mẹ cả rá nơi bằng tục chua lấy đọc buôn krom buôn phùm đồng nạp thông dân cạp tăng miên chay khai miên chay hãy xóm mình chung mô tha chi ốc phê bà rồi xa sập nằm buôn chân em sẽ nạn nơi không bằng tục chua cắt hạt kháng lợn tam sầm đây được bón cho một phốc sập vườn phải bảo dụ sai sập làm bay cho năm trên nẹt mưa ca khó trớ nước không bận tục chua nước mai lại đăng tha bà này đăng thanh trẻ ở nơi thứ ngày cả hai nước cứ chôn rong cua tranh ở thở tranh từ lụa hạt chiên đôi chỉ loa thằng ngày vận tải ở khơi tranh tơ son trắng cọt cò đại chỉ nhẹ mưa ca khó trơn nước ban từ cua thuyền bẩn tục tật chật ban từ cua thuyền bẩn tục chật mùi máu hai nơi tọt lư sầm lên cho lại top sọt đợi đói thuyền bẩn tục to còn lư pi kháng khăn trong này bằng uýt nó còn chạy còn lư đài bẩn to pi cua thuyền ở miền nhẹ ba bầm man chia mùi máu hai nút nhẹ mưa khó trơn bẩn tục chua của ban từ lụa sạp tới ao mà chạp tay ao mộng mơ hai pe mà chạp tay mộng đó ban svan tùm lư thuyền châu tất hơn chôn rong cua đua cặp mộc sạp nơi khăn bẩn tục tất chia chiêm cả hom chom pin khuôn prán hơi hai chục bóng bông hơn nó chật nụ cao pe can hết mà chắp tép ban ri ca từ cha cao pe can hết mà chắp tép ban ri ca từ ao ở khang ở nhà thơ một pin đất vơi có so bị cháy hết ban đăng tha chôn rong cua miên chung ngữ hợp bảy trăm cai hay môn pe đại ca hết cứ chôn rong cua nước ban châu thân nông bật tục tật bọt trường cha hạ đập pe cạo lăng song sai thà rồi trường đua cặp một tay mà đóng lời ní sập tập ban sao mà tất cả bà cô ơi mỗi sợi đặc dụng tại thuộc bon tam bà pe ní nửa vò sầm buông miên thân nông khăn nông cao cha bà chọc bà thầm năng cho hợp tôi tên này chuẩn ở xa phê lưu liết đó thì mình chọc tại hai đại bàn tay trong cáo xong chùm điệp chùn
mình cứ xa bị khang cơ xuống xa thiệt nạ ca đại mần trây cơ xuống xa thiệt nạ ca bàn bà chùn xa một nhóm thá tẹo tôn ông bì bánh hà chiếc miên bầm bay khai thời đôi giờ nâng trâu hơi bàn tay tẹo tôn bánh hà ca cho bình chi thư xa lạ lệ lan một tô nó cứ dùng miên cục khai trông ở hơi mình men ở toàn cục bì mà còn chồng bị chém ở con là chụp bộ trây xa thiệt nạ ca đại bàn phó đo bò đà miên bật thay bộ nhóm thâm an ta mình toàn miên cục khai trông và chẳng còn chọn bị chạy dạng khá lấy thá cả cho bệnh trí thư xa lệ lan một tố nó cứ miên cục khai trọng hời và chẳng nếu ta trị thế để ở toàn cục khai trọng và phần năng nghe ná bà ở con tôi tên này chân đòi xa tại bệnh viện đó thì bệnh chọc sản lập điện tây ní chồng chú mùi nâng cả nhà đi ná rùm chú mùi nâng cổng càng nghe tiếng ó xong chú mùi nâng cổng càng nghe tiếng ó xong chú mùi nâng cổng càng nghe tiếng ó xong chú mùi nâng cổng càng nghe tiếng ó xong chú mùi nâng cổng càng nghe tiếng ó